Masa aeroplane sap khainai, salsa bo pilot achukma jaga sap khai tongmani. Hotat khe bo kaisa boi nukha. Boini cover o eba boini sakao title swijak tongmani, Bahai Kai Aeroplane Birna Nang Part 1. Bo o boino khulugwi naikha. Puila page o swijak tongmani, aeroplane ni engine start khaina hwnkhai kwchak colour ni button sindi hinwi. Bo omo hai swijak nugwi kwchak colour ni button no sini rwkha. Sinma pore khaino aeroplane ni je engine on wngwi thangkha. Bo onek khusi wng thangkha. Oboni pore bo next page khulugwi naikha. Aro swijak tongmani aeroplane no choli rwna hwnkhai blue colour ni button tongo, obono sindi hinwi swijak. Bo tamo khaikha, bo taisa o blue colour ni button no sini risajukha. Blue colour button sinkhaino aeroplane cholinani start wngkha. Oboni pore khai bo aeroplane no sakao birsawi tlangna muchungjakha. Bo third page taisa khulugwi naikha. Third page o swijak tongmani aeroplane no birna bagwi green colour ni button tongo, obono sindi hinwi swijak. Bo o swijak nugwi o green colour ni button no bo taisa sini rwkha. Sinma logi logi no aeroplane sakao birsawi thangkha. Bo onek excited, onek khusi wngkha aeroplane no birwi manwi. Hai khe mamang 20 minutes bo bir rwkha nokha sakao aeroplane no. Oboni pore khai bo satisfied wng thangkha, bwkhani pas pura wng thangkha. Hwnkhe bo uansukha tabuk bingkhalwi thangsima sao tolao taisa. Oboni pore khai o boino bo next page taisa khulugwi naikha. Bo next page o tamo swijak nukha, aeroplane no bingkhlai rwnani swrwngna bagwi part 2 boino paiwi poridi hinwi swijak. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, chwng o story o tamo swrwngna mankha, ordek gyan twiwi eba kisa gyan twi khai kunu kamno khaima chaya, ordek gyan chwngno onek harm khai mano. Tinini o video no orono mwthak sinai. Ani video no chajak khai like khai ding, share khai ding, je mansak nongni dol rok bai, friends rok bai, WhatsApp o, Facebook o share khai ding. Malai laiya nw sini next video o.